Tala falava o tala fou mōre nei asalua. E le tala mua. O le asalua sifulu le masina neo Februari o toe tolo po i aile tolo lo wina o le whaai unga o le wha masino ngā. E peo na mōri aile a fionga i le ri pāle mia la auria le mani toa manisio i la tau e toa lima. E au fi aile sa avea ma whai pule te ruai o whai pule a i whai matasua. Li o wha tau malama Sam Sua, Sivai Kepi, Malisa Marie Schmidt. Ua whaisi umi o tāli aile whae unga le nei wha msinonga, le ana wha moe moe tō lau lau whae unga i le aso ana nawhi. Pei tai uto e tō po antu i le aso lua se fulu o Februari. E leo manino mai po le atonu le mafuanga ua to e tō po aile whae unga le tamai tai wha masino i a talasa sa anga a toa. E niso tala, a o whina wai le vaenga le Pacific Justice in New Zealand mo le tālu sanga lea mo le saoloto na malanga atu o tangata Pasifika i te tonu New Zealand au noa ma se tālu sanga o ni visa malanga. Na whaalau i loa mai ai ni whaamaumunga o tangata o lo ova lato waso i te tonu New Zealand po overstayers. I whaamaumunga se whai numero o tangata na overstay ai New Zealand i le tausanga e lua afe se furufetu e tusa lea ma le se furufa afe. Ai o iu lai o le tausanga ni tenei lua afe lua se furulima e lua se furu afe iwa se lau walu se furu i la tau o ova ai aso no nofo ai New Zealand. I le vai ino le foi numera mai mtanga luenga o whemala ngā inga New Zealand na mau ai o atu nuu e 5 pito i lunga po le top 5 o ova ai aso i New Zealand. Leo lo sili ai tonga e lua afe 5 se lau iwa se furu iwa tangata na te ena o la tau visa ai o lo no nofo wha soli tu la fono i pēr i New Zealand. E lona lua i ei saina, e lua afe 5 se lau fitu se furu fitu. Lona tolu i ei Amerika e lua afe 2 se lau se furu tolu. Sa moa o loo i lona wha, e afe 1 se lau iwa se furu fitu. Ma ini tia, e afe 5 se lau valu se furu lua. O sa moa matonga atu nuu mai le top 5 le nei, o loo i ei se tūlanga maa ale ale, mo i la tau nei o loo no nofo sori tūla fono ai te tono New Zealand, ai ua te ena o la tau visa. I le au te lenga o i la tau o ova yaso i New Zealand, o loo maualu ngai le foi numero o tangata Pasifika, ai faisi maualalo i pasene, pe a fuatu isi e tunu o le langi. E si lia le iwa se furu valu pasene o tangata Samoa matonga, na usi ta ia ia inga o la tau visa malanga i New Zealand, matoe fo i mai o la tau o tunu. O wha maunga fau na malo New Zealand na tu ina mai, ua manino ai, e le na o tangata Pasifika o ova yaso i New Zealand, ai o loo au fia i fo i ma tangata mai isi e tunu. A fua fo i nei wha maunga, o tonga, e na o le tasi tesi ma le iwa tolu pasene o loo no nofo overstayers ai i New Zealand, ai tasi tesi ma le ono pasene o tangata Samoa. O isi a tunu o le lalolangi, o loo tele ai le foi numero o tangata e ova yaso i New Zealand, ai o loo iai lea i le tūlanga o le visa waiver. E ese mai ai Samoa matonga o loo iai le tūlanga o tau o le high risk. Mai leo mawhai ona tuu iai e New Zealand, le visa waiver ona o i tu ai ngā visa nei, e fua i lunga o atunu e malanga mai ai latu nei, e peo nisi o atunu te telo le lalolangi, e le leili tamau a inga. Pei tai o po lenga o New Zealand i tangata Pasifika, i mea ane ua malanga atu masaili ngā ruenga, mana nofo maua i New Zealand. Fatasi ai male iai o so tanga ma a inga, ua levo nau maua i New Zealand. E whaaono nofo mau ma wha mau tuai i lātou i New Zealand, ai le i tari eina o lātou visa malanga. Pei tai o le lu i tau tele mai i le li poti o le lua o lua lima, ua manino mai ai, o atunu te tele ta mau a inga e pei o Amerika, Britania, Masaina. O atunu nei o lo matua leus ta ia ia inga o visa malanga le malo New Zealand. O se tasi leo pine wha mau, o lo finau malosi ai nei, le vaenga le nei o le Pacific Justice. E pei ona taula muai, anae a wha anae, manisi o tangata Pasifika i New Zealand, e na ia talia ai le malo New Zealand, le visa on arrival, leo mai a o na saini ei le sidia o le wha se furuafe o tangata o le Pasifika. O a wha mawina le pa o mai o tau o loa tau suau mo le masina le neo Februari. O le penisini lava ia sa iai le masino i Januari le lua tala iwa fitu sene, ai ua pa u ese le 5 tesi ma le fitu sene,
Lea ua iai lona tau fou mo Februari e lua Tala iwa tasi sene i le lita. O le tiso, sa i le tolu Tala lua se lua sene i le masina na te nei, ai ua pau ese le lua se lua tesi ma le iwa sene, ua mau ai lona tau fou le masina na neo Februari e tolu Tala i le lita. O le karasini ua pau ai nei le se walu tesi ma le fitu sene mai le tau sa iai a Januari, e lua Tala valu lima sene i le lita, ai ua pau nei le tau fou mo Februari, e lua Tala ono sene i le lita. O le tau fau mo le masina neo Februari, sa fuafua ina mai le oka sua o mo le masina o te sema o le tau sanga na te nei, ma na tau nuu mai ia pia i le masina o Januari. Na mo le mawina le tumutumu o niso whare oloa i le taulanga o pia i le asona na fi mo wha taunga o lava a onga, mo wha nawa onga e uina a mata e o mai le tele o a onga i le asona na fi. O le maua nisi o le atunuu sa maua le avanoa e tala noa mai tātou tala fou. Sa whaatali tali lava i le pasene le nupi wha mo nei whaataunga. E uina toe a e nisi o whanau a onga i le aso na nafi o lātou ofu a onga tuai. Ai o le vave na maua o se leni mai le pasene le nupi wha i le aso na nafi. Na whai ai loa ma whaataunga o ofu a onga ma mea onga a nisi o mātua mo lātou whanau. O se tasu tinana tala no mai lea sona na fiua mai o na whaatau o fua onga ma mea onga si ana whanau. O na ore whesoa zoani mai ala na whanau ma tutua mai Australia i ngā ruenga whawai taimi. Pei tai o le pasene ale toia ina na maua i le nupi wha i lea sona na fi na vave whaate ai loa pili a onga a le whanau a onga. Ma le tala muli muli. Na tutusa le ta'alonga le ausoka vai vasitai ma le ausoka le pango youth mai Amerika Samoa. I le la ta'alonga i le astona i na te nei e peo na te tala alo i ai le ta'amulasanga o le OFC Men's Championship League Qualifying. Le olo tali malo ai Samoa. O le ta'alonga lo na rua i le astona i na te nei na manu malo ai le kalapasoka mai le tūpapa i Cook Islands e toru ai. I le ai le kalapasoka mai le nuku he tulu mai tonga. O le asolo na lua le nei o le ta'amulasanga, e pe ona whaatūlanga mai le ta'alonga i le vāo le pango youth mai Amerika Samoa, ma le nuku he tulu mai tonga, a o le tūpapa mai Cook Islands, o le a whailo iai ma le aua vai vasitai, i le tāo le whai le fiafi o le so i le malai soka i tuana i mato. O a tātou telefona mo le nei asolua, manuia.